Hallelujah. O kaṃṃoolol Irooj kōn juon jota in eṃṃan ilo adwōj itok im bar kabuñ. Im ña ikōṇaan lukkuun rōjañ aolep ro ilo eklejia in. Jouj im follow ki Facebook ṇe ad kab eḷaptata YouTube. Jouj im follow ki ilo social media kein. Ñe rej lo, kwōj lo aer share, jouj im follow. Invite e elōñ bwe ren pād ilo. Iwōj ñan website ṇe ad, ebooḷ men ko kwōj aikuj in iwōj bwe kwōn lale, update in aolep ta kein rej bōk jikier, calendar kein ad, barāinwōt. Im iwōj ñan kingsmarshallese.com ej ṃōk ke? He? .com. All right, kingsmarshallese.com. Iwōj ñan website ṇe. Im deḷọñ ie bwe kwōn maroñ in, jouj in maroñ in credit e aolep iien ad deḷọñ ilo social media. Amen. Eo jota in ikōṇaan kōketak eok kōn juon eoon ilo arro kōpooj būruorro kōn juon ṃōttan 10 im leḷọk ko jet. Amen. Joortak ko jet. Jab leḷọk ko jet. Joortak ko jet. Ilo bok in Mak 12 jebta. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa 12 jebta ñan 41 eoon. Ikōṇaan riiti, bōtab ilo aō riiti, ikōṇaan bwe kwōn roñjake bwebwenato in im kalimjek ta in ej bōk jikin. Amen. Ej ba Jisōs ear jijet ikijjien nien ṃani eo ilo tempeḷ im kallimjek wāween an armej ro likūt ṃani ko aer ilowaan. Im ri ṃweiie ro raar likūt eḷap. Innām juon kōrā ej jeraṃōl im emej ḷeo pāleen ear itok im likūt ruo ṃōttan kōba tariṇwōt juon jāān. Āinwōt ij bōjrak ijeṇe, ebajjeet kōnke ilo aolep iien kwōj leḷọk, Jisōs ej pād iturūṃ ilo aṃ kōpooj leḷọk eo aṃ. Aolep iien kwōj, epen arro kōjnōk men in leḷọk. Eḷap an pen. Ebajjeet kōnke aolep iien kwōj plan bwe kwōn leḷọk, Jisōs ej pād iturūṃ. Amen. Rej pojak bwe ren bōktok men in letok ko aer. Im ñe kwōnaaj lale wōj ijeṇe ilo laḷ wōj, eoon kaṇe wōj ilaḷ, Jisōs ear jab credit e ro im eḷap leḷọk ko aer. Ear credit e wōt armej eo me edik leḷọk eo an. Baj ṃōk, baj ṃōk pija eo ippa. Ñe kwaar bōk pija in ilo aō riiti, kwōmaroñ kar meḷeḷe kake. O, ikōṇaan bwe kwōn ṃōk pija eo ṃōk. All right. Jisōs in ej jijet ituruṃ. Im ejeḷā kōn būruōṃ. Ejeḷā kōn jāān eo deṇe. Ejeḷā kōn ṃōñā ko dekaṇe. Ejeḷā kōn joñan eo kwōpād ie in. Ejeḷā aolep men. A problem eo arro ke, ej ilo arro release e leḷọk arro. Kōnke kōjro ḷọk jab release e leḷọk arro, innām ej uñūr būruon Jisōs. Ebajjeet kōnke ej prove e make ke emaroñ jijet ituruṃ im lale men in leḷọk eo aṃ. Elōñ rej itok ilo aer leḷọk kōnke er ri leḷọk. Ak rej jab itok im leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Amen. Im ewōr jete ilowaan ṃwiin, Jisōs ej lale men in leḷọk eo aṃ. Ej lo būruōṃ. Bōlen ewōr juon jāān ippaṃ. Kōrā in ej ba ruo coin tarrin juon jāān. Kōrā in ear leḷọk. Im Jisōs ear jab kalimjek ro me eḷap leḷọk ko aer, im ba, errein armej ro koṃij aikuj āinwōt. Ak eḷap ta? Juon wōt men Jisōs ej pukot ilo jọteen in rainin, ilo aṃ leḷọk ñan e. Kōn aolepen būruōṃ im aolepen aṃ. Kōn aolepen būruōṃ im aolepen aṃ. Im āliktata, ṃool. Ak kwōnaaj ṃool ñan e. Im enaaj kwaḷọk an aiboojoj ñan eok. Amen. Amen. Hallelujah. Ak kōj naaj leḷọk ilo jọteen in. Kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie, ñe kwaikuj juon aṃ envelope. Hallelujah. Juon men in ṃōṇōṇō ilo amro bar rọọltok. Im raar rọọltok wōt ilo raan in Monday. Ñe kwōj kajjitōk im ṃaṃa ekwe, etke iar jab lo eok ilo iien prayer meeting ko? Give me a break. Amen. Letok jidik aō iien menono. Amen. Hallelujah. Ear kwaḷọk jete, jilu katten ilo Sunday. Enañin kwaḷọk ilo Enid, kwaḷọk ilo Oklahoma City. Oh my goodness. Kōmro ej kōnono kōn men in im ba ṃōk kōjro ar sign up ñan men in. Ejjeḷọk excuse. Kwaar sign up. Amen. Kwōnaaj sign up ippān Jisōs im kajjitōk kōn ta eo kwōj kōṃṃane, you must resign right away. Go home, kowainini. Ekwe jen jar. Kwōpojak ke? Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn men in lewōj kein am. Kōjeraaṃṃan armej rein ilo Springdale. Barāinwōt rein rej leḷọk ilo online. Kōjeraaṃṃan er, ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Kōrā eo ilo Baibōḷ ear leḷọk ñan Irooj. Ear leḷọk būruon make. Ear bōtōktōk ilo an leḷọk. Ear kōmatḷọk ñan Irooj kōn aolepen būruon. Jutak ijo kwōj pād ie. O, aet koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Jeraaṃṃan ej baj ilo kwe. Koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Ṃōṇōṇō in leḷọk eḷap jān bōk. O, aet koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Jeraaṃṃan ej baj ilo kwe. O, aet koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Ṃōṇōṇō in leḷọk eḷap jān bōk. Ikōṇaan bwe kwōn jar ijo kwōj pād ie kōn rein, im ewōr jete ej bōrọro ilo eklejia in. Praise God, not this year. Ewōr ke juon emaroñ itok im represent e Diane? Mercy, Kila. Wōnṃaantak ñe elōñ eṇ kwōjeḷā ke ej bōrọro, wōnṃaantak im represent e. Ajaje timetable ej kajjioñ itōn kōṃṃane, especially Diane. Jen intercede bwe Irooj en jepere aolepen ajri rein. Amen. Irooj koṃṃool. Ij jab jeḷā. Ijeḷā wōt kōn ta in me kwōj kwaḷọk ñan e ilo ettōṇak. Ña ij jar bwe Irooj kwōn cancel e aolep plan ko devil ej kajjioñ. Ilo etan Jisōs, kọkkure aolep etao ko an devil. Ij jar kōn ajri rein rej pād ilọjen jineer, especially Diane. Ajri rein ilo lọjen, ña ij jar bwe Irooj Anij kwōn pād ippān. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk jorrāān. Ajri rein ren ettoḷọk ilo aer ilọjen jineer ilo an ejjeḷọk utaṃwe. Kotak Kila, kotak Mercy, kotak rein wōj. Ak kōmij jar ilo etaṃ Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Kiiō jej wōnṃaanḷọk im jar kōn Kūrijṃōj in bwe en eṃṃan weather in ñan kōjwōj ilo ad etal im bar itok. Irooj, kōmij intercede kōn Kūrijṃōj in ej kōṃṃan ilo Irving, Texas. Kōmij errā ippān doon im jar. Kōṃṃan bwe Irooj, aolep extension kein rej drive jān jikin rej drive ñan e, ḷọk ñan Irving, Texas, kōmij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk jorrāān. En bōk jikin ilo am naaj ilọk im bar rọọl ñan kapijuknen ko am. Kōṃṃan bwe en lōñ im bwe ilo men otemjej. Koṃṃool, koṃṃool ilo am idajoñjoñe būruōm. Ilo am pojak in jemdoon im celebrate ippān doon kōn ḷotak eo an Nejiṃ Jisōs. Kōmij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt, amen. Eḷọkḷọk Baibōḷ aṃ ñan Jabōn Kōnnaan 2 jebta, 26 jebta, 22 eoon. Jabōn Kōnnaan, koṃ koṃṃool, thank you. Jabōn Kōnnaan 26 jebta. 22 eoon. Jouj riit ippān doon. Ruru e āinwōt juon men eo etñal. Innām ekanooj in ḷap an kōṇaan wōṇāānḷọk. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij jar im kōmij jar kōn naan in. Kōṃṃan bwe en pād im en juon jāpe in jerbal ñan kōm. Koṃṃool kōn series in kwōj letok bwe in katakin kake ñan armej rein aṃ. Maroñ juon men eo kōm maroñ kōḷmānḷọkjeṇ ke edik, kōnke kōmij imminene kake. Ak Irooj, ej juon tōmej kileplep. Kallimjek ilo naan kein aṃ, ilo aṃ kōnono kake im an Solomon kōnono kake. Ej juon men eo kōm ban jolōte aelōñ in kingdom eo aṃ. Kōn ḷōmṇak ko aṃ rej kaṃōjṇọ kōm. Jipañ eō kab armej rein, kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Kōnono kōn lo ko ijo kwōj pād ie. Holy, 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 holy. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ña ij wōnṃaanḷọk im bar riiti, ej ba ruru e ej āinwōt juon men eo etñal, innām ekanooj in ḷap ad kōṇaan wōṇāānḷọk. Ak inaaj kōnono kōn ta in Solomon ej jeje. Ebajeet kōnke kwe kab ña kōjro meḷeḷe ta eo kōjro ej aikuj in jeḷā kake. Ke ej jerọwiwi men in ruru e. Ruru e ej jerọwiwi. Ejjab juon men eo me ej normal ñan juon armej. Ruru e ej juon men eo me ejjab aikuj in pād ippān juon armej. Im jej aikuj in kate bwe en jako. Ebajeet elōñ ta ko remaroñ in bōk jikier jān wōt naan in ruru e. Ta eo ruru e ej kōṃṃane, nōṃba 1? Ta eo ruru e ej kōṃṃane? Ruru e ej kwaḷọk ijin ej juon men eo etñal. Ṃokta jān aō kar itok, ewōr juon cake ilowaan hospital. Ilowaan bọọk in aō. Ña ij kōpeḷḷọk kōkein im ij lo, elōk tin foil in im lo cake in im ij itok jino aō ṃōñā. Im ke ij lo ke ña ij lukkuun ṃōñā, ṃōttan jidik bwe en maat cake in. Ke ij eñjake ke ña ij lukkuun ṃōñā cake in, ij lo ke epaak an maat. Im iar aikuj in kōrọọle. Im aolepen jān ke iar nemake tok ñan kiiō ij kōnono wōt kake. Eñin rurue. Ej juon men eo me etōñal. Im emaroñ in diwōj jān lọñiṃ, series nōṃba 1 kab 2, ṃōttan series in, ej lọñi kab lo. Emaroñ in waḷọk ilo lọñiṃ, im pidodo an rōḷọk. Im ejeḷā ta eo ej kōṃṃane. Kōnke ñe enaaj itok im epidodo an diwōjḷọk ñan ippān juon armej, innām enaaj bar kōṃṃane ñan juon. Im enaaj bar kōṃṃane ñan juon, im bar kōṃṃane ñan juon, im bar kōṃṃane ñan juon. Im ilo iien eo kwōj iruj, ewōr trouble, ewōr ire, ewōr dike, ewōr jekḷep doon. Aolepen men kein rej bōktok damage. Jān wōt juon naan eo me ear rōḷọk jān juon im ej ṃōñā e. Rainin elukkuun dangerous. Ebajjeet kōnke rainin ejjab āinwōt kar iien ko ṃokta. Iien ko ṃokta, ejjeḷọk kar social media. Rainin ñe kwōnaaj je juon naan jidikdik, thousand, thousand armej renaaj view-ki naan eo kwōj ba. Eo joñan ilo aṃ rurue. Nōṃba 1 rurue āinwōt juon kijeek, im Baibōḷ ej bar kōnono kake, ejjab tōñal wōt ak ej āinwōt juon kijeek eo ej urur. Joñan an kajoor waanjoñak eo epaak ñan e, joñan an kajoor kwōj eñjake ke kijeek im bwil. Waanjoñak eo Solomon ej kwaḷọk in ñan kōj kōn naan in rurue. Ñe rurue enaaj release jān lọñiṃ, gossip enaaj damage-i elōñ armej. Jabōn Kōnnaan 26:20 ej ba ñe ejjeḷọk kane, innām kijeek eo enaaj kun, ñe ejjeḷọk rurue, innām akwāāl enaaj bōjrak. Ekwe ña ikōṇaan bwe kwōn ḷōmṇak bwe etōñal, ebwil, kijeek. Kwōnaaj kōṇaan wōt release-i, kwōnaaj kōṇaan wōt kōnono kake. Etke enañin pen, kōnke armej rej ḷōmṇak ej normal lifestyle. Ñe ejjeḷọk rurue, innām akwāāl enaaj bōjrak. Nōṃba 3. Ñe ejjeḷọk rurue, innām akwāāl enaaj bōjrak. Toon wōt an emālōtlōt juon kijeek ej toon wōt an naaj bwil. Toon wōt aer ṇa kanin kijeek eo enaaj toon wōt an urur. Akwāāl eban bōjrak. Eñin meḷeḷe eo aō. Eban bōjrak akwāāl. Ebajjeet kōnke toon wōt an emālōtlōt juon kijeek ej bwil wōt. Im toon wōt aṃ ankineiki kijeek eṇ enaaj urur. Amen. Eo aolep men kein reban bōjrak. Im itok kiiō ñan rurue, eban bōjrak akwāāl. Akwāāl ri ṃweien, akwāāl ri ṃweo, akwāāl armej reran, akwāāl armej rere, armej roro, iju eo. Ej itok wōt jān rurue. Amen. Ewi kōḷmānḷọkjeṇ eo kwōmaroñ kar door ijin? Kōḷmānḷọkjeṇ eo ña ij door ijin bwe Baibōḷ ej ba, lale aṃ kwaḷọk naan in ennojak ko ñan juon eo ekajoor rurue. Ilo bar juon wāween, naan ko aṃ make me kwōj kọkoṇe. Secret ko aṃ. Lale aṃ kōnono kaki bwe ewōr juon eo ej rurue kwōjjab jeḷā. Amen. Lale aṃ kōnono kōn ta ko kwōj ba. Personal ko aṃ make. Kwōmaroñ kōnono ñan juon eo me kwōj ḷōmṇak kwōj tōraje. Elōñ ña ilukkuun tōraje ilo mour in. Im ña ij damage kōn bar jet ro me iar tōraje er im iar tōraje er ke imaroñ ba ta ko imaroñ ba ñan er. Rainin ña ij damage. Kwōjeḷā bajjek? Kōnke ña iar ḷōmṇak bwe ij tōraje er. Ña ij kaṃṃoolol rūkaki in jema ilo an jutak iliki ilo aō kajjitōk rot kein. Bajjek kōnke iḷak kajjitōk ippān kōn men in ej ba ṃōk, never do that. Ej ba jet iaan meeting kein adeañ, ejjeḷọk juon ejeḷā. Not even your wife. Amen. Men ko reroñjake ak secret ko rej pād ilo būruōṃ. Jab kōtḷọk im jab release bwe juon eo ejjab kea en itok im kōnono kaki im bōd an kōnono kaki im damage family eo aṃ. Jabōn Kōnnaan 11:13. Kwōn jab kwaḷọk juon men in ṇojak ñan juon armej eo mejḷọkin itoitak im rūruwe armej. Ak kwōmaroñ in likūt aṃ kōjatdikdik ioon juon eo etiljek im ṃool. Aolepen rūkaki rein aō imaroñ door aō. Bajjek kōnke ijeḷā ke ewōr juon reputation rej pād ie im eṃṃan ilo aer aō rūkaki. Amen. Nōṃba 2, rūruwe ej itok jān ḷōmṇak ko renana, im Anij edike ḷōmṇak ko renana, rettoon. Ijo ña ij lo ke rūruwe ej jerọwiwi. Im Anij edike rūruwe. Amen. Im ñe kwōj rūruwe ilowaan ṃwiin, kwōj pād ilowaan ṃwiin im kain eo me ekajoor kōnono kōn ta ko ej kōnono kake im rūruwe bar juon armej. Gossip. Im kōnono kōn bar juon. Ij kōṇaan ba ñan eok bwe jerọwiwi men ṇe kwōj pād ie. Baj lale ṃōk ñe kwōj juon ri Kristian. Ña ij riiti juon eoon kiiō jibboñ. Ña ij riiti juon eoon kiiō jibboñ. Im eoon in ej ba ñan eō im ej ba ṃōk, ej ba jerọwiwi ej disconnect eok jān Anij. Ilo bok in Jon. Ej ba ṃōk jerọwiwi ej disconnect eok jān Anij. Ewōr ke tokjān aṃ naaj itok im jar ñe kwōnaaj disconnect kōn juon naan eo me kwōjjab aikuj in kar ba, kwōj itok im ba? Kwōmaroñ kōṇak nuknuk ko reṃṃan, kwōmaroñ kōṃṃane ta eo kwōmaroñ in kōṃṃane, kwōmaroñ itok im armej remaroñ reiḷ kōn ta eo kwōj kōṃṃane, armej remaroñ in ettōr iuṃwin ta ko kwōj ba, ak Anij wōt ejeḷā. Amen. Ña imaroñ ke kwaḷọk ñan aolep ri tōl im aolepen armej rein ijin im rein rej tuning in. Devil is at work. Devil ej itoitak kiiō im pojak ñan an kañ eok. Pojak ñan an wōṇāānḷọk eok. Armej rejjab kea, jekdọọn er ri Kristian. Rej likūt jerọwiwi, naan ko rejerọwiwi bwe ej pleasure. Naan ko rejerọwiwi bwe ej, al ko rejerọwiwi bwe ej ñan kōṃanṃan aer feeling. Baj lale ṃōk kwe. Ña ikōṇaan bwe kwōn, ikōṇaan bōjrak ijin bwe kwōn lale kwe. Ikōṇaan bwe kwōn lale eok. Ṃool ke eṃōj aṃ tutu ilo bōtōktōkin Kraist. So if you were baptized Ak eṃōj aṃ tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Why you are continuing? Etke kwōj continue wōt, ta ko kwōjeḷā ke jerọwiwi? Ta ko kwōj ba ke jerọwiwi? Ta ko kwōj ḷōmṇaki ke jerọwiwi? Ta ko kwōj loi ke jerọwiwi? Why you are continuing? Im kwōj ḷōmṇak bwe emaroñ in juon men eo emaroñ in bōktok ñan eok jeḷā, ṃōṇōṇō. Ñe enaaj satisfy eok, ak ejjab satisfy Anij. Ebōd ijin itok im kwaḷọk ie ke? Āinwōt iar baj imminene kōn ijin. Ruru ej itok jān ḷōmṇak ko renana. Ña ij bar ālij ijin. Jān wōt ḷōmṇak. Jān wōt ḷōmṇak emaroñ in kọkkure eok. Ke kōmro ar bōk marriage seminar, rej kwaḷọk ñan kōm ba ṃae aikuj, ewōr juon men ri-pālle rin rej kōjerbal rej ba, ṃokta jān aṃ deḷọñ lowaan ruuṃ aṃ kwaikuj karreoiki. Clean your bed. Im ña iar jab meḷeḷe kōn men in. Iar jab meḷeḷe kōn. Im raar jino aer ba ṃae pija ko me kwōj, pija an ajri raṇ nejiṃ, pija an jabdewōt pija kwōj door ilo wall ṇe aṃ, ilowaan ruuṃ ṇe aṃ, eṃṃanḷọk kwōj juḷọk. Jabdewōt video ṇa ilowaan ruuṃ ṇe aṃ. Im ij ba, wow, ejjeḷọk strict in men in. Ij ba kōnke ej jenolọk iien in aṃ iro ippān doon. Ruuṃ in ej aṃ iro. Koṃro kōṇaan bwe en er, ijo ej jino erreo jāne, ej lowaan ruuṃ eṇ aṃ. Ejjab living room eṇ ippān family eṇ aṃ. Lowaan ruuṃ eṇ aṃ. Amen. Ebajeet kōnke ejjeḷọk koṃro ej aikuj in clear e men otemjej. Ejjeḷọk juon kwōj aikuj in kalimjeke, ejjeḷọk juon kwōj aikuj in ḷōmṇake. Koṃro ej aikuj in ḷōmṇake doon. Kwōj bōk ta ij ba? Im aolepen wiik ko kōmro ej pād ilo seminar in, ña ij kajjitōk in, ij ba ña ij, I'm not getting this. Ij jañin bōke. Im raar jino aer explain e tok ñan eō im kwaḷọk im ij ba ṃae, wow. Wow. Kwōj jab ba unin an ri-pālle rein lukkuun kōnke remeḷeḷe. Kōṃṃan bwe ajri rein nejier en wōr juon aer make bed, aer room. Ijo ebwe an jorrāān. Ijo. Ijo ettoon otemjej rej pād ie. Judas ear jab kea. Ear etal im mijinmāik Jisōs ruo katten. Left, right. Im ba, I love you. Eo joñan, koṃro ñan doon. Ajri ro nejimiro. Im jabōn Kōnnaan ej ba ijin, 11:20 ej ba, Irooj edike armej ro ettoon ḷōmṇak ko aer. Wōn eo? Wōn eo edike? Wōn eo edike? Ña ij jab lukkuun, wōn eo edike? Irooj edike armej eo ettoon ḷōmṇak ko aer. Ṃokta jān aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn juon men eo kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kake, kwōj aikuj in prove eok ñe kwōj trust armej eo kwōj ḷōmṇake ak kwōj jab. Amen. Im aolep ri-pālele ilowaan ṃwiin im ro im rej tuning in, phone ej ñan eok. Ñe kwōj pālele, kwōj aikuj in trust, koṃro ej aikuj in trust eok. Kōmro maroñ in kōnnaan, kōmro maroñ in akwāāl, kōmro, ebajjeet kōnke kōmro trust eok. Ejjeḷọk amro problem. Kōmro maroñ kōnono kōn jet men. Leddik in ijimro im itok im ba, are you guys arguing? Ḷọk in 3 minit, 4 minit, kōmro ej kōnnaan ippān. Oh, okay, okay, okay. I love you, I love you. Ak ñe ejjeḷọk, ñe enaaj wōr ḷōmṇak ettoon im ejjeḷọk jeorḷọk bōd ippān, then ewōr problem. Ewōr juon iaamiro, ewōr an problem. Amen. Im problem eo enaaj cause your life. Kwōnaaj jino aṃ meḷọkḷọk, Solomon ej ba ijin, kwōnaaj jino aṃ luuji kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Kwōnaaj jino aṃ ṃakoko in kōṃṃani ta ko me kwōj aikuj in kōṃṃani. Kwōnaaj jino aṃ lukkuun likūt bwe armej rej kōttāik eok, kōnono kake eok, juon ṃaad. Kōnke ḷōmṇak rot kein rej itok jān aṃ door eok make iaaṃ. Isolation. Amen. Rurue ej bōktok akwāāl. Im armej rot in ej juon ri bwebwe. Ña ikōṇaan bwe aolep ren ḷōmṇak kōn naan in bwebwe. Bwebwe ej juon naan eo kajoor. Kwō jab aikuj in ba ñan juon armej im ba ebwebwe. Ejjeḷọk aṃ maroñ in ba ioon juon armej im ba ebwebwe. Amen. Ak Solomon ej ba ijin, ej ba ijin. Jabōn Kōnnaan 20 jebta im 3 eoon. Jabdewōt ri bwebwe remaroñ in jino akwāāl. Jabdewōt ri bwebwe. Ālōkḷọk, ālōkḷọk bwe kwōn jab reitok im kalimjeke men eo ña iriab. Come on, riiti. Yeah. Ta eo kwō kōṇaan? Akwāāl ke? Jab deḷọñ ilo akwāāl. Ña ibar ba, ta eo kwō kōṇaan? Deḷọñ ilo akwāāl ke? Jab deḷọñ ilo akwāāl. Jet raṇe rañūr akwāāl. Āinwōt Kool, Winston, Marlboro, Pakalolo. Yeah. Addicted. Ñe rej jab akwāāl enaaj aer mour. Kiiō kajjitōk ilowaan Jisōs kōnono ñan kōjro. Ta eo imaroñ in kōṃṃane ñan kōjparok? Ta eo imaroñ kōṃṃane ñan kōjparok rurue? Kōjparok bwe in jab rurue. Ta eo imaroñ in kōṃṃane? Ta eo kwōmaroñ in kōṃṃane? Juon wōt. Naan ko an Anij. Naan ko an Anij. Ñe naan ko an Anij renaaj pād ilo būruōṃ, koṃwin bōd ṇae Anij. Ñe naan ko an Anij renaaj pād ilo būruōṃ, im kwōnaaj kōnono kaki ilo lọñiṃ, enaaj ṃanḷọk Setan jān kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Ebajjeet, ebajjeet. 2 Timote 3 jebta 16 eoon. Ej ba bwe aolep naan ko ilo jeje ko rekwōjarjar rej letok in Jetōb in Anij. Im eḷap tokjāer ñan katakin kōn ṃool eo, im ñan kauwe nana, im kajiṃwe bōd, im leḷọk naan in katakin kōn mour eo ejiṃwe. 17, bwe eo ej jerbal ñan Anij en maroñ in poḷemān ñan an kōṃṃani aolep kain jerbal ko reṃṃan. Wōn ekōṇaan sign up? Sign me up. Im kabōjrak akwāāl. Jutak ijo kwōj pād ie. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Woo!